Na ginat kei leh nang hangin na company minsia ding hi mawk ahih manin, na nasepna a minsiat loh nen nang tung tavuan tampi om bangmah in, a nasem eite hi hang a, i nasep pa Pasian lian mahmah ahih manin ah kidop mahmah a kul ahi. Tua manin lungdamna tawh Topa na i sep kawmkawmin, launa tawh, linna tawh, ahih kei leh kidopna tawh Topa na sep kul hi. Zomite'n tuni-in ah Pasian nasepna nam thum lel hi hang. Khatna sum le pai, nihna nu le pa, thumna nek le dawn. Tua teng lel mahmah hi hang. Sum le pai a ci lehang tuni-in ah zawng i hih manin ah thuman lo hi zenzen lo hi hang. A zawng khempeuh thuman lo hi lo. A haute zong thuman lote thuman lo mahmah hi. Thangnuai-ah Kawlte khat in sangsia sem hi. Tua Kawlpa in ah a sangsiapihte kiangah, အရင်က ချင်းတွေတော့ တကယ်ရိုးသားတယ်၊ ဖြောင့်မတ်တယ်၊ သစ္စာရှိတယ်။ ယခုချင်းတွေနဲ့ မတူဘူး၊ ယခုချင်းတော့ ဒီလိုမဟုတ်တော့ဘူး။ Ci-in ah tawm khat Zomite hong thot pian ahi ve. A gei-a sangsia khat zong na pil bilbel, ဟုတ်တယ်။ အရင်က ချင်းတွေတော့ ရိုးသားတယ်၊ ဖြောင့်မတ်တယ်။ အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ သူတို့က အင်္ဂလိပ်ခေတ်တုန်းက ချင်းတွေဖြစ်တော့ အင်္ဂလိပ်ချင်းဆိုတာပေါ့ ci bia lai. ယခုချင်းတွေတော့ ဘာမှ သစ္စာလည်း မရှိတော့ဘူး၊ ရိုးသားမှုလည်း မရှိတော့ဘူး။ ယခုချင်းတော့ ဗမာချင်းတွေဖြစ်လို့ a cih leh, a ci pan bel zahguai dahduai hi tuak. Bangmah hi ta leh ute naute, ulian ci mahmah in. Halleluiah a nawh cih lawmlawmte a sum khak kei un. Muanhuai lo zo lo kha ding hi ci. Bangmah hi ta leh tuhun in ah sum le pai ah kithuman lo mawk hi. Khangluite in zuau in a khap tawn. Thallam cilsia leimau tungtu. Dah palo khawh thokik ci-in ah zuau peuhmah pen a deih lo hi. Nidangin ah i pu i pate in zuau cih limlim a kamin zong gen loin ah suang pet ngamin tuisia dawn ngam uh hi. Tun ciangin a mi in Tedim lam uh nangawn sumsikna zang thei hi. Khatvei leiba kipia lo khat, khat in sik. Inn kong pana la sa ci. Ni tampi, ni tampi, kheng zo hi, kheng zo hi. A sik pan bel a paisuak le a bis tawh zui phei lianlian. Innteek pan za lian ei cia, aw, sum sik nuam hi cih thei ta. Thuakin, ngakin, thua ngakin, thuakin thum loin ngakin. Ten a nawhsak mahmah i cianga sumsikpa kileh ci zen ahi ve. Tedim labu i zat theih dan pen sumsikna nangawn a zang theite hi hang. Tua leh khat leuleu a khuang gen kei ning in, khat in sumsik, lawm, sum pia thei ta le ci hoih ding ve. Ka lai, ka lai. Nang a ngah ding bang lungimawh kei, pia ding bang lungimawh nai mahmah keng. Kong pia kha le nang a zang hi kei le tua lungimawh mahmah keng. Kei a pia ding pan awlmawh nai bek keng ci le kisuangsak zen hi tua. Pastor khat leuleu a min gen dah ning in ah, a sum leibatte kiang pai in thu ngetsak. Topa Pasian aw, innteekten ka leiba hong maisak ahih manin ci maw. Amen piak loh dia la hi lo, piak dia la hi lo. Piak loh dia la thungen, piak dia la maisak tuan lo hi mawk in tuni dong. A kisik thei nawn lo tua banga thunget khawng tawh leiba a loh hon khat om hi ve. Khat pa bang pen thu sum kisik. A, Topa Jesu in ka mawhna le ka leiba teng maisak sik nawn mahmah, Kalani mual tungah zawhsa hi cihte pawl khawng tawh hi mawk in ah tua pen. Bangbang hi ta leh Zomite in tuni in ah, sum le pai ah i nak thuman mahmah ding. Sum le pai thumanna pen i Zomi hihna la hi, i Khristian hihna la hi, Pasian na i sepna zong hi mawk ahih manin tuni in ah sum le pai ah thuman ni. Sia Kam Khua Thang tungah 1960 kum in ah sikkang dal 100 man ding kileitawi a, 2006 teh kiloh pan hi. A leitawi zah tawh loh lian ahih manin ah dal thum zo hi tua laitakin ah. Sia Thang in hoih bilbel ei, leiba sayan pan a kiphiat pah hi ci lai. Bangbang hi ta leh tuni in ah a sih khawng ngak a leiba loh lo ci hi loin, i pianthak teh Zekhe bangin mi na ka laksak le a zah lin loh ning ci-a kiciam ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Sum le pai ah thuman ding, sum le pai ah puk lo ding. S lam peuhmah puk lo ding in ah Topa'n thupha hong pia hen o. Halleluiah. A nihna, nu le pa vai. Nu le pa pen Kawlten a phu ne a mah cin electric dan hi leh plus le minus hi in numei le pasal pen. Tua pen a ol lo khat hi. Sakol lama Levenson khua ka mena CCOC-te palaite vaikhakna, a vaikhakna. Na gim na tawl uai zongin a kuamah numei pasal kimek kei un. Cisa kah thei hi. Meknopna mun kilaih thei hi ci ahi ve. Bangbang hi taleh Zomite na tuni-in ah, hih numei pasal vai-ah i Pasian nasepna sungah kidophuai mahmah. Dr. Billy Graham tuni dongin ah kum 96 phata a Pasian nasepna a million, a billion in ah piangthaksak in ah bangmah minsia nai lo hi. Mawtaw tungah numei khat bek tawh tuang ngei lo hi. Khan sungah padenpa khak loin, padenpa hong loin numei khat bek tawh kiho ngei lo hi ci. Ute naute ei, mawtaw tungah numei khat bang tawh tuangin Pasian hehpihna tawh hong kham uh henla, hong kingam ningniang bang hileh, aw, siama zih mi hoih nasep hi mawk lo maw ci a, halleluiah a ci ding tampi om mawk hi hang. Numei khat tawh khan sung khat ah om a, padenpa huih bang nung en lang kikhak leh a hong kik nawn lo ding sia tampi kiom thei mawk hi. Tua ahih manin bangbang hi taleh tuni-in ah Joseph Piancil 39 neu 12 ah Potiphar zi in a mawhpih sawm kei ciang aman bang ci hiam cih leh, Topa in hih khan sungah, hih innpi sungah ka Topa in ah tavuan khempeuh hong ap a, amah pen kei sangin hih inn sungah lianzaw tuan lo hi ci. Ahi hang nang hong ap kei ci ve aw. Halleluiah. Nang hong ap kei ci. Aman ama sep ding boundary thei mahmah hi, a bawng thei. Bang ciang tavuan ka hiam cih thei hi. Ahi hang a numeinu in ah nakpi takin a mawhpih sawm deih mawk ahih manin ah, a melhoih ahih manin ah, a zap ciangin ah a puan nusia hi ci. Halleluiah. A puan nusia bek hi loin ah mawhna nusia hi. Topa inn sungah omin kingaihsun, kumpi inn sungah om bekin kingaihsun lo hi. Tua manin Potiphar zi kiang panin ah Joseph tai hi. Bang taisan? Tua numei taisan hi lo, mawhna taisan. A puantung silh bek nusia hi lo, mawhna nusia. Ei zong tai ni. Ang koi lama tai ding hiam bel thei khang, Joseph lam tawh kibang ding maw, kibang lo ding kithei lo hi. Joseph i tai lohna lama tai kha thei ding hi hang. Bangbang hi taleh tuni-in ah, ute naute, siangtho nuntakna, kisuang lo nuntakna, Pasian nasepna sungah tuni-in ah i lungsim kisuanna om kei leh nopna pha i ngah ding hi ci ahih manin nakpi takin a kisiansuah kul hi. Lai Siangtho sungah kisiansuahna tam mahmah, tam mahmah ahih manin ah tuate kizakmawh bawl het loin ah tuni i kisiansuah ding thupi ding hi cih nu le pa vai gen nuam ing. Nek le dawn lam leuleu ah, ute naute, leitungah mipil penten hun khat in ah na nam li sem thei. Lai-at thei, lediu ngai, tarensa khawng kigen thum le li sem thei. Ang Zomite zong nam thum sem thei. Tuibuk muam kawmin, setbing tuang kawmin mi hopih thei hi hang. Tuibuk muam kawmin zunthai in mi hopih thei hi hang, nam thum hi. Mipil pente nuai deuh ah hi hang, ei zong nam thum ciang sem thei hi hang. Kunza hai kawmin thungen thei bang om hi ei. A panglang khat a hem thei zo in ngen, a dente hai kik ta zen ahi ve. Ala, tua bang om mawk hi hang e, ute naute. Tua manin bangbang hi taleh Isaiah 55 neu 2 ah, a na hi lo nate ah bang hangin na sum zang a, gilvah loh nading nate ah bang hangin ah na sem na hi hiam? Keima thu a limte ngai unla, an limcite nuamsa un. Topa kammal in ci. Dr. Lam Cin Thang in ah Reverend Tun Khua Lian, Boklak pastor pa kiangah, Sia Lian aw, Sihzang sia lakah nang u penpen hi teh. Za na teptep lawmlawm na za pen bangbang hi leh, Kha Siangtho tenna biakinnpi, innpi, Korin masa lian 3 neu 16, a lian 9 neu 19 om buang ahih teh, tang in, ci-in a va gen leh, Sia Tun Khua Lian bel ciamnuai hat pian khat hi na. A, kei hong cici nawn kei un. A innpi ka hih zawh kei leh an buk lam hong hi mai ning kei pen. Ute naute tua bang khawng tawh tuni in ah kici lo ding hi hang. Paul in ah Korin masa lian 10 neu 31 ah, na vaksuk na vaktohna, na annek na tuidawnna nangawn ah Pasian minthan nadingin na hih un ci hi. Halleluiah. Nang a ding pukna hi lo, midangte ding pukna hi leh tan ding ci mawk ahi ve. Paul in voksa ne thei ing, midangte pukna deih leh ka ne kei ding hi ci ngiat hi. Tua manin Timote nihna lian 2 a neu 21 ah, mi khat in a hoih lo na khempeuh panin ah kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh sem dingin Topa tawh ki-ap hi a, a thupi diakte ah amah kizang ding hi ci. Na siangtho leh bangbang hi tel na hoih nam sem nin Topa in hong seh khin a, a thupi diakte nang kizang ding hi. Na siangtho kei leh a thupi lo lamte hong kizang ding hi cih tua hi pah hi. Tua manin Peter masa lian 1 a neu 15 ah, note a hong sampa siangtho ahih manin note zong na siangtho un ci hi. A nunung pen ah Lai Siangtho khat simin ah thugen hong khup nuam ing. Late 139, 23, 24 ah hong zui dih vo. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna om kha hiam? Hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Khat vei ci lai ni maw? Late 139, 23, 24. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna om kha hiam? Hong en inla, tawntung lampi ah hong kha in. I Topa na lungdam takin, lawp takin sem ni. I Topa na kidawm kawmin, ling kawmin, tuni-in ah kidopna tawh sem ni. Ei hangin Topa min a thang na dia, Topa sem i hih manin ah kidop mahmah kul thu hi. Topa na kammal i pulakna za mimal kim ading thupha hong piaksak ta hen. Amen.